Bon tardi. Mi ta spera ku bo a gosa di bo djadumingu. Hopi bia riba djadumingu nos ta prepará pa kuminsá nos siman. Esun ta prepará pa bai skol i e otro ta prepará pa bai trabou. Awe mi tin algu mas pa yuda bo prepará pa bo siman. Mi tin un palabra pa bo, esaki ta plania. Palabra di Dios ta bisa nos den Proverbionan dieseis versíkulo nuebe ku ta na hende pa traha un plan i ta na Dios pa dirigí hende su pasonan. Kiko ta e kos ku bo tin hopi tempu ta papia di dje sin hasi nada kuné? Kua ta e kosnan ku bo ta soña di dje sin dal un stap pa mira nan bira realidat? Kòrda, si bo no plania, Dios no tin nada pa dirigí bo na dje. Hopi bia nos ta plania nos siguiente kuminda i nos fakansi, mion ku nos ta plania e direkshon ku nos ke pa nos bida bai. Pero awe mi ke enkurashá bo, promé bo kuminsá bo siman. Sinta i traha un plan. Kiko ta e pasonan ku bo ke dal p'e siman aki? I traha bo plan, i Dios lo dirigí bo tiki tiki na e kosnan grandi ku e tin pa bo. Felis siman i kòrda, plania!